Ассалам алейкум, юйюгюзге да игилик, багъалы жолдашла. Жангы жыл жетип келе турады. Ол себепден барыгъызны да Жангы жыл бла алгъышлайма. Ахшы муратларыгъыз толсунла. Бюгюннгю бериуюбюз да Жангы жылгъа жораланады. Ётюп кетген жылыбызда тамамланнган, эсде къалгъан аллай бир шартланы юслеринден айтырыкъбыз. Бусагъатда Мечиланы Таука оюмун айтады, бу жыл не бла эсде къалгъаныны юсюнден. Кетип бара тургъан жылны юсю бла да, къаллай умутла бла, къаллай оюмла бла эндиги келген жылгъа деп манга сёз бергенинге, аны айтыргъа кёпле да сюе берелле. Манга жетген эсе, сау бол, Аллах разы болсун. Кетип бара тургъан жыл, ма бу шёндюгю 19-чу жыл, аман жыл деп айтыргъа жарамаз. Мен ангылагъаннга кёре. Болгъан да болурла, алайсыз да болмайды, ачыгъанла да болгъан болурла, къууанчла да кёп да болгъандыла. Ну, тюрлениуле да болгъанды жашауда, республикабызда да, миллетде да жетимле да болгъандыла. Сёз ючюннге, республиканы башчысы да жангысы айырылгъанды. Парламентде да тюрлениуле болгъандыла, правительство ишлеринден къууанчлы, жетишимлери мийикли болсун. Жангы оноучула келгенле да, аланы оноулары да тийишли толуп, бизни барыбызны да къууандырыр. Кетген жылны юсюнден эсимде къалырча аллай затла мени кесимде, жашауумда да болгъанды. Юч жаш баралла да, экисин юйдегили этгенме да, аны да къууанчха санайма, алып къарасанг. Ол лично кесими болгъанына, энтда бир къалып тура, Аллах айтса, анга да бир иш, Аллах айтхан болур. Аны неге ючюн айтама десенг, миллетни юсюнле айтханда, бек кёп барды жарсыугъа жаш тёлюде ашыкъмагъанла. Ол бек кем ишге жарайма, анга бек жарсыйма. Тюз кесими сабийлерими кесим сынадым, къартланнганнга дери къалып. Ала да келген жылда хар ким жерин тапсала, тиширыу да, эркегиу да болса, ол миллетге керек ишди. Аны созуп тургъанда, уллу умут этгенни аны хатасы болмаз, умут этип турма, жашау кетип баргъанын аны эслеселе, бек ыразы этерди, миллетге ол керекди. Миллетибизни саны да аз, бютеу къыйынлыкъларыбыз да миллетни азлыгъындан, мен ангылагъаннга кёре, андан да бютеу къыйынлыгъыбызны кёргенибиз да. Экинчи не зат десенг, не бла эсингде къалгъан десенг, бу келген жылны кесигиз билгенден, быйыл мени аппамны, Кязимни 130 жыллыгъын ётдюрдюк. Ол эртдеден сакълап тура эди, халкъ да хазырланып да тургъан эдик. Кесигиз билгенден, 1999-чу жылдан бери, аны къабырын бери кёчюргенли бери, адамла да къуру айтып, нек туралла, нек этилмей была, эсде къалырча жартыла къалгъан деп айтып тура эдиле да, тёзюп. Артда адамла тилей кетгенден, айта кетгенден, Батыр деп Мечеладан бир жашыбыз къолуна алып, ол ишни фонд къурагъан эди да, фонд бла быйыл ол белгилини да тынгылы этген деп мен эсиме алайды. Сиз, халкъ, билесиз, миллетге Аллах разы болсун. Биз къайтараллыкъ тюйюлбюз. Аланы ол миллет этгенни, миллет кётюргенди бизни аппабызны намысын да, бек кёп этилгенди. Фондну таматасы болуп, аппайланы Ларисаны билесиз, бек кёп къыйын салгъанды. Энди фондну къуралгъанын барыгъыз да билесиз, фондну юсюне айтайым. Ол анга фонд къуралгъан деп къуру аны тюйюлдю, аны магъанасы уллу болгъаны барысы да ангылагъан болур. Нек десегиз, сёз ючюннге, фондну юсюне чакъырып окъуучуланы да, учительле да тилни, малкъар тилни, къарачай тилни айнытыуну юсюнден школлагъа жюрюп, мен да ала бла бирге жюрюп айланнганма, кёп сабий, 25 000 чакълы бир сабий къатышханла аны конкурсларына, ол тилни юсюнде, телевизорда кёргюзтюп туралла, аны айтыргъа, аны юсюнде энчи передача этсе да тынгылы болургъа, миллетге бек керек зат болгъанын аны барыгъыз да ангылагъан болур. Экинчи алып къарасанг, спорт жанындан анга да фонд эс бургъанды. Эс бургъанды десенг да, эки да, юч да кере эришиуле этгенди. Къуру республиканы сабийлери къатышмагъанды, ары Къазахстандан да келгендиле, башха республика, Азербайджандан да келгендиле, Армениядан келип, тутушуп, мында аллай эришиуле болгъандыла. Бир къатышханда 900 адам къатышханда, кёрген да болурсуз, кёргюзтген да этгенле. Ол да республиканы да кёрдю, таулу миллетни да кёрдю. Бизни Кязимни аты бла саугъала да, аланы да хар келген адам кеси бла алып кетдиле, аллай адам болгъан, аллай болгъан. Аны да магъанасы терен. Ол къуру Кязимге игиден тюйюл, энди анга кетгенди, ол миллетге керекди. Аны юсю бла миллет, Кавказ. Миллет, Кавказ, ол аны сыйлы этген, кётюре билген, аны аты бла этгенле, ол эслеринде къаллыкъды. Ол мени аппамы юсюн этгенле дегенден, алай келмесин бирлени аузуна. Бюгюн халкъны, миллетни жумушуду ол. Ол а халкъны, миллетни жумушу болгъанын мен аны къаргъанып айтайым. Ол алай болсун. Энди ол темагъа жетген эсек, къайсындан башлайыкъ, жаннетли болсун. Къайсын аны ол заманда кётюрюп, 59-чу жылдан бери муну белгилеп баргъанларын билеме. Биринчи Къайсын, унутмазлыкъ Къайсыныбыз, бизни Къайсыныбыз ол кётюрген эди. Андан сора хар жылдан, быйыл да башхача къалмагъанлай, бек тынгылы этилгенди деп мен алайды аны. Энтда бир къайтарып айтама, ол миллет кесини адамын кётюре билсе, ол миллетге ысбасдан мени бюгюн мени аппам эсе, тамбла башханы, Къайсынны алай кётюре билсек, ма кёп болмагъанлай, узакъ ёмюрлю болсун, Танзиланы сыйын алай кётюрдюк. Андан алда Керимни этдик. Жашауда аны бла белгиледи, миллетни игилигин эсе да, намыс эте билсек, кесибиз да бир-бирин кётюре билсек, бир-бирге ариу кёз бла къарай билсек, биз энди аны букъдурмай айтайым, миллетни ичинде жаратмагъан затла да бар, зарлыкъ да бар, эриш да бар, аллай затла ёлюрге керекди бизни миллетни ичинде. Бир-бирин кётюре билейик келген жылда. Бир-бирге ариу кёзден къарай билейик. Бир-бирге болушуп, бир-бирге билек болуп, бир-бирге тансыкълап тюберча аллай миллет, бир-бирге бир затны къызгъанмагъанлай. Энди айтырыгъым а, келе жылгъа огъурлугъу бла, игилиги бла миллетибизни къууандырсын, республикабызны къууандырсын. Жаш тёлюню жетишимлери мийик болсунла. Жангы жыл бла алгъышлайма, къууанчыбыз кёп болсун. Бизни фермерле жайда, июнь айда дейим, жыйылып, жангы томатаны айыргъанбыз. Биринчиден, аны айтайым. Бизни бусагъатда томатабыз, ол СПК кооперативни томатасы, Алакаев Инал Таламашевичди. Биз анга бек къууаннганбыз. Ол бек ишчи адамды. Ишин да къурай биледи, эте да биледи. Биз аны бла ишлесек, кёп жетишимлеге жетиширбиз деп турабыз. Ма июнь айдан бери биз келишимле этгенбиз Къабарты-Малкъарны эл мюлк министерствосу бла, экономиканы министерствосу бла этгенбиз, Россельхозбанк бла этгенбиз келишимле. Ол келишимледе биз жазгъанбыз ала бла бирге ишлерге, бизни фермерлерибиз ол министерстволадан, ол ведомстволадан хайыр этерча аллай келишимле этгенбиз. Июнь айдан бери бек къаты ишлерге кюрешебиз. Ол бизни да ишлетед, кеси да ишлейд, министерстволагъа да барад, фермерле бла да кюрешед. Районлагъа жюрюп, районладан фермерлени къаллай кемчиликлери барды, алагъа къалай болушургъа керек болгъанларын да билип, бизге келтирип, биз да болушханыбызча алагъа болушургъа кюрешебиз бусагъатлада. Сентябрь бла октябрь айында программала болгъандыла эл мюлкде. Ол программалагъа биз информацияла да бла болушханбыз, консультацияла бла да болушханбыз, бизнес-планла этерге да болушханбыз. Биз этген бизнес-планла да кёбюсюнден ол конкурсдан ётюп, фермерле хайырланырлыкъла деп турабыз ол алгъан ахчалары бла. Андан сора оноу этген организациябыз да ол советди. Ол советге ма июнь айдан бери тёрт кере совет этип, анда бегимле этгенбиз. Ол бегимледе да биз фермерлеге болушурча аллай затланы чыгъаргъанбыз соруулагъа. Ол сорууланы ма жылны ахыры келип, келе турады, аланы этип бошаргъа деп турабыз, аллай муратларыбыз барды. Уллайгъан адамланы юйю барды бизде Вольный ауылда, алагъа болушлукъ этгенбиз. Жылы кийимле алгъанбыз, картош эм алмала элтгенбиз, эм алагъа саулукъларына жарарча дарманла да алып, аланы да элтгенбиз, ала бек къууаннгандыла. Эм кёп болмагъанлай, ма бусагъатда сабий юйге да аллай болушлукъ этгенбиз. Анда солуялмай тургъан эки-юч жашчыкъ бар эди. Алагъа препаратла алыргъа, ала багъалы эдиле, ол препаратланы алыргъа да болушханбыз. Аладан да бек бизге, неме, къагъыт келгенди, сау болугъуз, алай болушханыгъыз ючюн деп. Ма аллай ишле эте турабыз биз бусагъатда окорубузда. Билмейме, мындан ары да муратыбыз кёп, ниетлерибиз кёп. Аланы этерге Аллах бизге кюч да, къарыу да берсин, бизни таматабыз бла, джангы таматабыз бла. Хурметли мени Къабарты-Малкъарда джашагъан адамларым, миллетим. Багъалы мени джанымдан сюйген таулу халкъым. Багъалы эгечлерим, къарындашларым, джууукъларым, ахууларым, тенглерим, танышларым, эл мюлкде ишлеген ишчилерим. Бюгюн мен сизни бютеуюгюзню да келе тургъан Джангы джыл бла алгъышларгъа сюеме. Аллахны аман джылы, аман кюню, аман иши джокъду дейле да. Я мен Аллах, бу кетген джылда, кетип баргъан джылдан иги затларын алайыкъ, къууанч кюнлерин алайыкъ, насып кюнлерин алайыкъ. Ызыбызда къалып баргъан джылгъа уа, я мен Аллах, биз сюймеген затла, биз сюймеген, керекли болмагъан затла къалсынла. Келе тургъан джыл хар юйюрге да, хар арбазгъа да, хар миллетге да насыбы бла, къууанчы бла келсин. Я мен Аллах, огъурлу джыл болсун. Юйюрлю болмай тургъан джашларыбыз, къызларыбыз юйюрлю болсунла, сабийли болсунла, сабийле туусунла. Я мен Аллах, сабийлерибизден къууанайыкъ. Атларын айтдырсынла игилик. Я мен Аллах, миллет адамлары болсунла. Джангы джыл огъурлугъу бла, насыбы бла, къууанчы бла келсин. Озгъан джылны айтсакъ, бек кёп тынгылы, бек магъаналы зат этилгенди. Бек биринчиден, Кязимни юбилейи дегенча, Зумакъулланы Танзиляны, Энейланы Тимурну, Мукъаланы Магометни 80 джыллыгъы болгъанды. Кёп аллай магъаналы, тынгылы ишле болгъанла бизни халкъыбызда. Адамла да кёп джыйылып, джамауатыбыз кёлленип, алай джюрюгенле ол затлагъа, ол байрамлагъа, халкъ байрамлагъа. Мен да къатышханма, сёз ючюн, Кязимни юбилей джумушларына. Бегирек да эсимде къалгъаны, назмуланы окъуп, джангыдан эсгерип, Кязимни джашауу бла джангыдан шагъыреленип, ол зат бла кёп зат этилгенди. Джазыучуланы союзун да айтыргъа керекди, маданият министерствону да айтыргъа керекди. Ол ишде бек уллу, кёп джумуш этилгенди. Сора мен дагъыда ол Кязимни Черек районда болгъан байрамын бек ариу ётгеннге санайма. Кёп къонакъла да келип, мен къонакъланы биргелерине айланнганма, ол Дагъыстандан келген мени нёгерлерим, белгили назмучу Супаният Мамаева нёгери бла келген эди. Ала бла, ала да бек уллу сейирсинип тургъанла. Сейирсиндирген дагъыда Бабугентде кадет школда болгъан байрам эди. Анда сабийле, устазла алай джылы ётдюргенле ол байрамны, Эристауланы Абдрахманны башчылыгъы бла, устазла, сабийле кёп джумуш этгенле, ала башха школланы да къатышдыргъан ол байрамгъа. Бу заманда адам адамгъа джюрюген заманда тюйюлдю деб алай айталла, болсала да Танзиляны байрамына Къазахстандан башлаб, Татарстандан, Чувашдан, Тюркден кёб адам джыйылгъанды. Тюркню сагъыннгандан ары мен кесим юсюмден да бир-эки сёз айтыргъа сюеме. Быйыл мен ишлеген джерде мени нёгерлерим эки джангы китаб чыгъаргъанла, малкъар адабиятха джораланнган, 50-ге джууукъ илму джазма басмаланнган, басмадан чыкъгъанды. Аланы санында тыш къраллада басмаланнгандыла бизни статьяларыбыз. Биз Россияны академиясына киргенибиз себебли, бизни институт Россияны илму академиясыны журналларында да басмалайбыз. Мен да 2 ай мындан алгъа Тюркде болгъан уллу илму конференциягъа къатышханма. Хар 4 джылдан бир кере Ататюркню арасы, Тюркде илму конференция бардыла, симпозиум. Мен да анга къатышханма. Анда «Къарачай-малкъар диаспорада Ататюркню сыфаты» деген ол докладны окъугъанма. Бек сюйюб тынгылагъан элле, кёб соруула да берген элле. Ары баргъандан ары мен диаспорада, Анкарада болгъан дернекге да барыб, анда адамла бла да сёлешиб, ала кёб танышларым да бар, танымагъанларым да бар. Бютеу хар бир да бизни халкъыбызгъа салам айт дейле. Юйге барсанг, Кавказгъа къайтсанг, бизден барыбыздан да исси салам айт деб, Анкарада тургъан, Эски шахарда тургъан бизни адамларыбыз керти джюреклери бла бери итиннгенлей туралла, хар заманда сагъайыб тынгылайла, хар хапаргъа да, тилибизни да сакълайла, культурабызны да сакълайла. Бизни диаспора анда санына кёре аз болгъанлыкъгъа, аны бек уллуду даражасы. Тюрк къралда. Нек дегенде, кёчген заманларындан башлап, ала кёчген заманда асламында Султан Хамит паша заманында кёчгенле, ол кеси окъуна ол заманда, 20-чы ёмюрню ал жылларында сюйген жеригизге барыгъыз деп сайлатып алай бергенди. Бизни мындан кёчгенлеге, бизни халкъыбызгъа. Ататюрк да ол тёреде болгъанды. Нек дегенде, ол бизни халкъыбызны адамларын кесине жууукъ этгенди. Мен бир кёп адамны тюбегенме, Ататюрк бла бирге ишлегенлени туудукълары, Ататюркню биргесине айланнганланы туудукълары, къарачайлы жашла, къыз жашла дегенча. Ататюркню сегиз сабийи болгъанды. Ала бары да ёсдюрюрге алгъан сабийле болгъандыла. Аланы санында къарачайлы къызчыкъ да болгъанды. Артда ол белгили адам болгъан Тюркде, аны юсюнден энтда жазылыр, эшитилир халкъыбызгъа. Алай алайды да, ол бизни халкъыбызны иги билгенди, бизни тилибизни бек сыйлагъанды. Алай айтханды алимлеге: «Къарачайлы деген халкъны мында бёлеги жашайды, барыгъыз, табыгъыз, алада айтылгъан сёзлени алып, бизге кийирилген, башха халкъладан алыннган аланы сёзлерин кетерип, керти сёзлерибизни аланы орнуна къарачай халкъдан алып салыгъыз», — деп алай сёзлери сакъланнганла Ататюркню. Андан сора ол биягъы жашауларына къарагъанда да Ататюрк къалай, сёз ючюн, былайдан былай, былайдан былайгъа кёчейик деп, алай тилек бла барсала, хар заманда ол алагъа артха турмагъанды тилеклерине. Алайды да, Ататюркню бизде, бизни адамларыбыз анда бек сыйлы кёрелле. Аны юсюнден жырла да бардыла, таурухла да бардыла. Аны юсюнден тюрлю-тюрлю нарт сёзле окъуна бардыла. Энди ала бизни бёлегибиз, ала кеслерини къралларына Тюркню санайдыла. Аны себепли ала тюркню инсанларыдыла, ата журтларын сюедиле. Болса да ала хар заманда тансыкъ болгъанларын айтханлай туралла. Кесими юйюримни юсюнден айтханда, быйыл бизге бир жангы жан къошулгъанды. Сен таныгъан Нуржаннга бир къызчыкъ къошулгъан. Атын да Мариям атагъанбыз. Энди анга 2 айчыгъы болады бусагъатда. Бюгюн окъуна да алдай болур. Алдап башлагъанды. Сёлешсенг, ышарады, кюледи. Аллах барыгъызгъа да аллай насып берсин. Туудукълагъа къууанырча, туугъанлагъа къууанырча сабийле кёп болсунла халкъыбызда, кёпню насыбы да кёпдю. Биз, менича ишлегенле, гуманитар жаны бла ишлегенле, барыбыз да халкъыбызны юсюне сагъыш этебиз. Алайды да, ма, театрда ишлегенлеге, журналистлеге, алимлеге, халкъны культурасын, сёзюн сакълагъан мени нёгерлериме келе тургъан жыл уллу насып келтирсин. Къайда турсала да бизни халкъыбызны бёлеклери, Америкада, Европада, Тюркде, башха къраллада, Сирияда дегенча, насыплы болсунла дейме. Жаш тёлюге Аллах ариу жол берсин, къартларыбызгъа уа насып, саулукъ, узакъ ёмюр берсин деп. Ётген жылгъа аман жыл деп айтыргъа жарарыкъ эди. Аллахны ахшылыгъындан кёп тюрлю зат болгъанды. Энди мында бу кеси ишлеген жеримде, ишимде былтыр хапарлашханыбызда айтхан эм, кёп тюрлю жумуш къураргъа ниетибиз бар эди. Алай башчы оноучуларыбыз бла бу системабызда бир оноугъа келип, кел, ол бошалмагъан стройканы бошатайыкъ да быйыл. Андан сора эндиги жылгъа башха жумушлагъа къараргъа, тынчыракъ боллукъду, бизге да болушургъа, кесинге да иш бардыргъа деп алай оноулашханбыз да, Аллахны ахшылыгъындан ол зданияланы ишлеп бошай турабыз. Жумушун бошарыкъбыз, алай къагъытны несин келишдирип, къралгъа сдавать этип, комиссиягъа бир мартлагъа къагъытны къолубузгъа аллыкъбыз деп, аллай умутубуз бар. Къаллай мекямлалла? Энди бек уллу мекямлалла, площадьлары 3000 метрге, квадратный метрге жетген аллай мекямды. 20 жыл мындан алгъа салыннганды ол мекямла. Аланы ма бюгюн бошай турабыз. Бу правлениябызны таматасы Черкесова Лариса деп барды. Ол да, мен да ёшюн уруп, таматала бла къоймагъанлай бошаргъа керекди, айыпды бу республика ичинде да деп, алайгъа тохташып, аны тауусдура турабыз. Анда уа ишчи жерле къурарча, иш этерге жери барды, кёп тюрлю ниетибиз барды. городда бла республикада болушлукъ табалсакъ, бир сабийле тургъан центр ачаргъа аллай планыбыз да бар. Кесибизни сабийлерибиз да, энди бизни контингент деген, кёз аурулары болгъан, къыя аурулары болгъан. Бек уллу иш болгъанды, ол жаны бла ишибизде. Башха ишибиз тынчылай барады, аллынча сейирлик тюйюлдю, алай артха да къалмагъанбыз, аз-маз къошханбыз этген ишлерибизге. Чыкъгъан продукция деген аллай затны бир ётген жылдан кёбюрек этгенбиз быйыл. Аны бла бир кесек жетишимибиз барды. Къыйын замандабыз да. Алай бирсилени къатында бу Северо-Кавказский деген округда тогъуз предприятие бар. Алчылыкъны тутабыз. Кесими да бу кесибизни системада совет директоровха 170 предприятие бар. Аладан 10 адамны айыралла да, мен аладан бириме. Ол жумушум да жарайды, ишибизге да жарайды, башха затха да жарайды. Ишде ма алайды болушу. Арт кезиуде энди ол белгилиди, эл тюбюнде Къайсынны, туугъан журтчугъун, тукъум жеригизни тапландырыу ишле кёп этилгендиле. Кёпле къыйын салгъандыла алайгъа, кесигиз да къолгъа алып, бусагъатда, бюгюнлюкде ол ишни къыстау бардырасыз. Аны бла байламлы да ишигиз тохтай да болмаз, бу жылгъа этгенигиз, къошханыгъыз. Бек уллу иш этилгенди быйыл, бу ётюп баргъан жыл. Анда ол кесигиз билген Къайсын туугъан юйчюкге, сакля, где родился Къайсын Шауваевич деп алай айтылла да. Ол быйыл официально музейге кирилген, филиал Центрального музея республики. Ол да иги шарт. Да. Иги шарт, бек иги шартладан бири. Хар затын да келишдирип, Министерство культуры бла да келишип, быйыл бир адам берип, къалауурлукъгъа къаратханла, келген жылдан а, Аллах айтса, юч адам ишчи алайгъа салынырыкъды деп, алайгъа келишгенбиз. Аны ючюн да кёп тилеп, кёп тёгерегинде айланнганбыз. Но жумуш этилген деп, анга бек уллу къууанама. Дагъыда кърал къарар алайгъа, ол юйге деп. Аллында бир оюлуп жыйылгъан юйдю. Энди уа тынгылы бир жыяргъа болушугъуз да, бир жыяйыкъ да, андан сора ол ёмюрлеге барып этербиз деп, алай келишип турабыз. Болушалсала, ала келген жыл аны алай этерге деп турабыз, Къайсынны ол юйюн. Андан сора алайда, кесигиз билгенлей, ол арбазда бек уллу ишле бардыргъанбыз. Бек къууанч ишледен бири, былтыр башлап, быйыл бошагъанбыз къонакъ юйню. Баргъан адам кёрсе, андан сора кире баргъанлай, онг жанында башына шиферле, хылымылы затла атылып бир юй бар эди. Аны башын кетерип, жангыдан эски табла да этди, жабып, ал жанында навеси бютеу чирип да, жангы навес ишлеп, алайгъа да хар заты да эски адетде бир, орусча айтханда, сантиметри бир жанына кетмегенлей. Тюз да ол аллын таулула кеслери къалай ишлеген эселе, къалай баш тутхан эселе, алай этип келишдирип барабыз. Андан сора да кёп иш этилиннгенди алайда. Аллай ниетибиз бар эди. Ол юйлеге жете келгенлей, хуна жанында галерея камней деп, аллай бир зат этербиз деп. Аны да тюбюн, хунасын салгъанбыз. Бир ташны уже орнатханбыз, эки таш дагъыда келтиргенбиз. Андан сора да Эльбрус районну таматасы Залихан улу бла хапарлашхан эдик да, обязательно бек сейирлик таш излете турама, жиберикме дегенди ол алай. Андан сора Черекский районда главасы бла замы, ол Басиев Харуннга айтып, ол тёгерек ташладан да бир-экиси болса, алайда тюрлю-тюрлю ташла тапханыбызны салып, адамла сейирсинирча, хылымылы зат угъай, былай интересно неме таш деп. Сора излей кетип, суу боюнда бир таш тапханбыз, Къайсынны «Цветок на камне» деген бир стихи бар эди. Анга келишдирирге деп, тюбюн, хар затын тап этсек, келтирип, бек къыйналгъанбыз, кранла бла барып чыгъарып, ташны келтирип салгъанбыз. Башында тешиги бар. Аны да бир кесек терен этип, алайгъа бир гюл салсакъ, «Цветок на камне» болад деп. Алай бек уллу къыйын салынып барад. Андан сора ол суу акъгъан жери бар эди башындан, аны да ишлеп бошай кетген эдик, аз къалгъанды, алай келген жылы, Аллах айтса, башларбыз деп турабыз. Ишибиз кёпдю. Кёп адам да келед, кёп адам да болушад. Кётенчиладан Борис келип болушхан, андан сора Князьладан бир иги жаш келип болушуп кетген, къарап да, Расул да аты, сау болсун. Алайгъа келген, жюреги къууанмагъан адам жокъ эди. Гитче къралыбызны, дейик, республикабызны башчысы келген эди анда, андан а тилек этген эдик. Энди ол ары столбала салып, чыракъ, ток ётдюрюрге деп, аллай тилегибиз болгъан эди да, аны бусагъатда этерге келишип, местный администрациягъа поручение берип, аны башлагъанда аз-маз терс ишлеп, бир-бирине ангыламагъанлай, хунаны аллы бла салабыз столбаланы деп тохтагъанда, жашла барыбыз да сюелип, алай боллукъ тюйюлдю деп, глава района кеси келип, ишчилерин алып келип, келишгенбиз, хунаны башы бла бирге келиширча, хунаны аллына сюелип, ауан этмезча, а хунаны артындан, энди аны этгенлерине да сау бол дейик, артдан заман онг берсе, кесибиз хуна бла ол ариу лампа, светильникле салып, бир ансамбль болурча алай этерге. Бусагъатда ала бир ётдюрсюнле, андан ары кёре уа, Аллах айтса, кесибиз бир мадар этербиз деп. Андан сора да ариу къабакъ заказать этгенбиз. Аны бла кёп иш тындыргъанбыз деп, алай айтыргъа боллукъду. Андан да кёп этилирге керек эди. Андан сора да бир сейирлик хапар айтырыгъым. Орусча ол каскад, водопад дегенни башын къазып башлагъанбыз да, ары къошуп жангыртыргъа. Къаза келип, анда уа жашладан бири, Башлуталланы Къанамат, муну тапханды. Ол суу уа ёргеден, Зылгы сууну башындан Лыгыт деген эски, ол 700 жылдан алгъа ол греческий виадукла, акведукла тапхан жерден келген затды. Муну суу келтирген. Бу пилни сюегиди. Халкъыбызны пахмулугъун бла усталыгъын кёргюзтген затладан бириди. Бек сейирлик шартларындан бири. Муну кёремисиз, бу бусагъатда да кёп адам былай келишдираллыкъ тюйюлдю муну сейирлигине. Бу а сюек. Сюек, чириген жерчиклери да бар. Чириген жерлери да бар. Муну узунлугъу да болур. Башха зат, не болгъаны белгили тюйюлдю. Ну, бек сейирлик затды бу. Бек уллу шартларындан бириди дейме халкъыбызны ма бу. Ма быллай затланы этген халкъ биз, эрттегили халкъбыз. Бизни кёп затыбыз барды. Аны себепли халкъымы алгъышлайма келген жыл бла. Я Аллах, бир иги жыл болуп, халкъыбызгъа жарагъан жыл Аллах этсин. Къайсынны бир сёзлери бар. Къыйынлыкъ бла аманлыкъ юйлерине таулуланы жол тапмасын. Келген жыл къууанч келтирсин, насып келтирсин, адамлагъа кёл берип, башларын бийик тутуп, быллай миллетденбиз деп, кёплени эслерине келирча алай этсин. Андан сора бир къошарыгъым бар эди. Тилни унутхан сабийлерибиз кёп болгъанла. Тилейме таулу халкъымы. Сабийлеригизни тилге юйретигиз. Тили болмагъан халкъ халкъ болмайды. Аланла, ким болгъаныгъызны унутмагъыз. Алгъышлайма жангы жыл бла. Сыйлы жамауат. Жылда кёп тюрлю шартланы, юлгюлени юслеринден айта келгенбиз. Кёбюсю аланы бизни барыбызны да кёлюбюзню кётюрген аллай шартла эдиле. Ала энтта да ма бу келе тургъан жылгъа да кёчсюнле. Энди жыл алышыныргъа да алай кёп къалмагъанды. Болса да, ма бусагъатда бериуюбюз да бошалды. Сизни барыгъызгъа да, жамауат, ахшылыкъла излейбиз. Ма бу бериуде къаллай бир тилек этилген эсе да, энтта да къаллай бир алгъыш этиллик эсе да, ала барысы да толсунла. Бир иги ахшылыкълагъа, бир иги жашаугъа къутулайыкъ да, ма бу а керти да ол биз сакълап тургъан эди деп айтырча кюнню кёрейик. Огъурлу жыл келсин.